Skolajidi gaezh, tudoù kaezh. Da gentañ tout, digarezit ac'hanon rak n'emañ ket en ho touez hiziv evit abadenn lid Priz ar Yaouankiz. E-kichen Marsilha emaon er mare-mañ evit kemer un tamm amzer diskuizh. Da eil emañ c'hoant da lavaret deoc'h on bet enoret-kenañ o kemeret perzh er genstrivadeg-mañ. Trugarez vras d'ar juri evit bezañ roet din ar chañs da gonkouriñ. A-viken on bet sot gant lennegezh evit ar re yaouank ha kontadennoù hengounel. Ha muioc'h c'hoazh abaoe m'on gouest da skrivañ istorioù bihan e brezhoneg. Spi bras am eus ho peus bet holl skolajidigezh plijadur o lenn an danevelloù diwar Bleizig, Alba hag Anna, diwar an den kozh hag e vanne kafe ha diwar al labous e bigos aour. Un nebeud gerioù diwar va fenn. Genidik on eus Bro-Dreger hag e Naoned emaon o chom bremañ. Medisin en ospital on, desket em eus brezhoneg gant kentelioù an noz 15 vloaz zo. Salv ma vo en ho touez skrivagnerien nevez, tudoù donezonet evit lakaat al lennegezh e brezhoneg da ziorren c'hoazh. Sur ha n'eo ket marteze. Trugarez adarre ha kenavo d'an holl. Loïc.